Lɛeslama-nwen ay at tmurt, mreḥba yis-wen. Ddurt-agi, nekkni itebɛen Sidna Ɛisa nefṛeḥ nezzeh imi nɛegged lmulud-is. Neɛreḍ-iken ad tferḥem yid-neɣ, akken ara teḥsisem i wayen yeḍran lweqt-nni s wayen i d-yekteb Ṛṛasul Luqa deg Inǧil. Aggur wis 6, Ṛebbi iceyyeɛ lmelk Ǧibril ɣer yiwet n taddart n Ǧlili, isem-is Nazaret, ɣer yiwet n teqcict yettwaxeṭben i yiwen n urgaz seg isuran n Sidna Dawed, isem-is Yusef. Taqcict-nni isem-is Meryem. Ikcem-d lmelk ɣur-s, yenna-yas: Ili di lferḥ, kemm iwumi d-ifka Ṛebbi nneɛma-s. Sidi Ṛebbi illa yid-m. Meryem tedhec, tenna-d: Acu d lmeɛna n yimeslayen-agi? Lmelk yenna-yas: Ur ttaggad ara, a Meryem. Tufiḍ nneɛma ɣer Sidi Ṛebbi. Atan ad trefdeḍ s tadist, ad tesɛuḍ aqcic, ad s-tsemmiḍ Ɛisa, yeɛni amsellek. Ad yili d ameqqran, ad ittusemmi mmi-s n Sidi Ṛebbi iɛlayen. Ṛebbi ad t-yerr d agellid, akken yella yiwen s lejdud-is Sidna Dawed. Ad iḥkem ɣef uxxam n Sidna Yeɛqub daymen. Tageldit-is ur tfennu ara. Meryem tenna-yas i lmelk: Amek ara yeḍru wannect-agi imi ur zwijeɣ ara? Lmelk iǧaweb-itt: Ad yas fell-am Ṛṛuḥ Lqudus. Lqewwa n Sidi Ṛebbi ɛlayen ad kem-tɣumm s tili-ines. Ɣef wannect-agi daɣen, win ara d-ilalen ad yili d aqeddis. Ad ittusemmi mmi-s n Ṛebbi. Ha-tt-an tin i m-ittilin, Elisabet, ula d nettat tettraǧu aqcic, ɣas meqqret di leɛmer. Ha-tt-an deg aggur wis 6, d tin iwumi qqaren d tiɛiqert, axaṭer ulac ayen umi yezmir ara Sidi Ṛebbi. Tenna-d Meryem: Aql-iyi d taxeddamt n Ṛebbi, ad iḍru yid-i akken i d-tenniḍ. Dɣa yeǧǧa-tt lmelk. Deg ussan-nni, Meryem tekker truḥ s leɣṣeb ɣer yiwet n taddart yellan deg idurar n tmurt n Yahuda. Tekcem s axxam n Zakariya, tsellem f Elizabet. Akken tesla Elizabet sslam n Meryem, iḥerrek lṭufan deg uɛebbuḍ-is. Dɣa Elizabet teččur d Ṛṛuḥ Lqudus. Tɛeyyeḍ tenna: A Meryem, tettubarkeḍ gar tulawin merra, ittubarek daɣen win illan deg uɛebbuḍ-im. D acu yuɣen akka imi d-rezfeɣ ɣur yemma-s n Sidi? Alaxaṭer akken kan i sliɣ ṣṣut n sslam-im, lṭufan iḥerrek deg uɛebbuḍ-iw. Taseɛdit tin yumnen ad d-iḍru wayen i s-d-nnan sɣur Sidi Ṛebbi. Meryem teqqim ɣur Elisabet azal n 3 wagguren s wamek tuɣal s axxam-is. Iwet-d wass anda ara d-tarew Elisabet. Tesɛa-d aqcic. Lǧiran-is d imawlan-is mi slan s ṛṛeḥma i s-d-ifka Ṛebbi, ferḥen yid-s. Ass wis 8, usan-d ad sṭehren i uqcic, bɣan ad s-semmin Zakariya am baba-s. Lameɛna tenna-d yemma-s: Ala, ad ittusemmi Yeḥya. Nnan-as: Ula d yiwen di laṣel-nwen ur yesɛi isem-ayi. Wehhan-as i baba-s amek i yebɣa ad s-isemmi. Iṭleb-d talwiḥt, yekteb: Yeḥya i d yisem-is. Wehmen merra. Imiren iserreḥ yiles-is, yebda ihedder, iḥemmed Ṛebbi. Imezdaɣ n lǧiha-nni ikcem-iten lxuf. Deg idurar n tmurt n Yahuda, ttmeslayen merra ɣef wayen iḍran. Widak i lkul islan s imeslayen-ayi, ḥerzen-ten deg wulawen-nsen. Qqaren-d: D acu ara d-iffeɣ uqcic-ayi? Axaṭer d tidet, afus n Ṛebbi illa yid-s. Zakariya, baba-s n uqcic-nni, iččur s Ṛṛuḥ Lqudus, isefra-d s imeslayen-ayi: Ad ittubarek Sidi Ṛebbi n Isṛayil imi d-yusa ɣer lumma-s ad tt-isellek. Isker-aɣ-d yiwen umsellek d ameqqran seg wexxam n Sidna Dawed axeddam-is, akken i t-id-yenna s yimi n lanbeyya iqedsen di zzman iɛeddan. Sslak ara ɣ-imenɛen deg yiɛdawen-nneɣ, deg yifassen n widak i ɣ-ikerhen. S wakka isbeyyen-aɣ-d ṛṛeḥma-s i lejdud-nneɣ, immekta-d lemɛahda-s axaṭer iggul s limin i Sidna Ibṛahim baba-tneɣ. Imi ara nettusellek seg ufus n iɛdawen-nneɣ, ad t-neɛbed bla lxuf, ad neddu di ttuba n lḥeqq zdat-s ṭul leɛmert-nneɣ. Ma d kečči, ay aqcic ameẓyan, ad tettusemmiḍ d nnbi n Ṛebbi iɛlayen, axaṭer ad tedduḍ zdat n Sidi Ṛebbi iwakken ad theggiḍ iberdan-is, iwakken ad tessekneḍ i lumma-s leslak s leɛfu n ddnubat-is. Axaṭer Ṛebbi-tneɣ d aḥnin, s ṛṛeḥma-ines ad ɣ-d-iceyyeɛ fell-aneɣ tafat am tin n yiṭij i d-yusan s igenwan, iwakken ad tecɛel tafat ɣef widak yellan di ṭṭlam n lmut, ad ɣ-yesseddu ɣer ubrid n lehna. Deg ussan-nni, yeffeɣ-d yiwen n lameṛ sɣur Lqiṣer Agustus, yumeṛ ad ttujerrden medden merra yellan di ddawlat-is. Leḥsab-agi amezwaru yeḍra imi yella Qirinus d lḥakem ɣef tmurt n Surya. Ruḥen merra ad ttujerrden, kul yiwen di temdint n lejdud-is. Yusef ula d netta yuli-d si temdint n Nazaret yellan di tmurt n Jlili, ɣer taddart n Sidna Dawed ittusemman Bitlhem, di tmurt n Yahuda, axaṭer illa si laṣel n Sidna Dawed, iwakken ad ttujerrden netta d Meryem tameṭṭut-is yellan s tadist. Dɣa imi llan dinna, iwweḍ-d wass deg ara tarew Meryem. Tesɛa-d aqcic, d mmi-s amenzu, teṭṭel-it, tessgen-it deg addaynin, axaṭer ur ufin ara amkan deg uxxam n yimsafren. Di tmurt-nni, llan imeksawen ittnusun di lɣaba, ttɛussun lmal-nsen deg yiḍ. Ataya lmelk n Ṛebbi ibedd ɣur-sen, lɛaḍima n Ṛebbi tecceɛceɛ, tezzi-yasen-d, ikcem-iten lxuf ameqqran. Lmelk yenna-yasen: Ur ttagadet ara. Aql-iyi nwiɣ-awen-d lexber lɛali ara yessefṛḥen imdanen irkul. Ass-agi, di temdint Sidna Dawed, ilul-awen-d yiwen n umsellek, i yellan d Ssid, d Lmasiḥ. Atta lɛalama s wacu ara t-id-tɛeqlem. Ad tafem lṭufan ittel, igen deg adaynin. Di teswiɛt-nni, aṭas n lmalayek dduklen ɣer lmelk-nni, cennun, ḥemden Ṛebbi, qqaren: Lɛaḍima i Ṛebbi yeɛlayen deg yigenwan, lḥenna di ddunit i yimdanen iɛzizen fell-as. Mi yuɣalen lmalaykat ɣer igenni, imeksawen qqaren gar-asen: Kkret ad nruḥ ɣer Bitlham, ad nẓer d acu i yeḍran, ayen i ɣ-d-ixebber Sidi Ṛebbi. Ruḥen s lemɣawla, ufan Meryem d Yusef d lṭufan igen deg waddaynin. Mi t-ẓran, ḥkan-asen-d ayen i sen-d-inna lmelk ɣef uqcic-agi ameẓyan. Widak akk yeslan ayen i ḥkan imeksawen, ttuɛeǧben. Meryem tejmeɛ imeslayen-agi, tettɛawad-asen deg wul-is. Imeksawen uɣalen ḥemden, cekkren Ṛebbi ɣef wayen i slan d wayen i ẓran akken i sen-d-ittuxebber. Iwet-d wass wis 8, deg acu yewwi-d ad iṭehher weqcic. Semman-as Ɛisa, lmeɛna-ines amsellek. D isem i s-d-ifka lmelk qbel ad yili di tɛebbuḍt n yemma-s. Ferḥet, ferḥet a medden di kul ass-a, imi d-ilul umsellek Sidna Ɛisa. Fell-as i xebbren lqanun lanbiya, ɣur-s i tella tasarut lɛaḍima. Ay imeẓyanen, wtet ifassen-nwen, imi d-ilul ass-agi Ssid-nwen. Qeddmet-as ulawen ur icebḥen, ɣas llufan iwwi-d sseɛd fell-awen. Ass 40 yum tewwi yemma-s ɣer lǧameɛ, amrabeḍ Semɛun yenna-yas mreḥba. Yecreḥ wudem, yefreḥ wul-iw, mi d-iqbel Ṛebbi amsellek-iw. A lmumnin, ad tɛelmem, win ɣ-d-yelli di lexbar imeɛnen, d Lmasiḥ amsellek i d-ilulen, win yumnen yis ad yidir i dayem. Aytmaten ɛzizen, ayen i teslim tura di tkasiṭ-agi yettwakkes-d di tektabin n Luqa iɛacen deg lweqt n Sidna Ɛisa. Ayen yekteb merra Luqa yettwaseǧǧel deg setta tkasiṭin. Akken i teslim deg tkasiṭ-agi, yiwet n tama tettuseǧǧel s tmeslayt n Tizi Uzzu, ma d tama nniḍen s tmeslayt n Bgayet. Tikasiṭin-nni i setta ttwaseǧǧlent s teqbaylit n Tizi Uzzu neɣ tin n Bgayet. Ihi, xtiret tin i ken-isehlen. Tzemrem ad ɣ-tketbem ɣer lɛunwan yellan sufell n tkasiṭ. Ma yella deg leɛmer tqeblem la cassette, iwakken ara tissnem l'adresse, ketbet i l'adresse-agi-nneɣ. Cfut diɣen ad tceggɛem 15 frank yiwet takasiṭ di Fransa, 15 dinar yiwet deg Lezzayer. Ma tebɣam ad tqeblem la cassette-agi, ketbet i La Ṭawes, quartier du Jas, 13950, Cadolive, France. Ad awen-nceggeɛ imiren la cassette, la akked tektabt ɣef wayen i awen-neḥka iḍ-agi. Ḥessiset lḥedd i d-iteddun ɣef lweqt-agi, i nnuba taneggarut n useggas-agi. Azul fell-awen, ad wen-ibarek Rebbi. Ḥmed i Rebbi f lxirat-is fell-aɣ, netta i d ssebba usellek d sseɛd-nneɣ. Ḥmed i Rebbi f lxirat-is fell-aɣ, netta i d ssebba usellek d sseɛd-nneɣ. Mi nella bla ṣṣber, akk d uɣbel ameqqran, yefka-yaɣ-d Sidna Ɛisa, usawen deg yigenwan. Mi nella bla ṣṣber, akk d uɣbel ameqqran, yefka-yaɣ-d Sidna Ɛisa, usawen deg yigenwan. Yuɣal d ṣṣifa n wergaz, ilul deg uddaynin. Ruḥen-d imeqqranen, wwin-as tiresfin. Yuɣal d ṣṣifa n wergaz, ilul deg uddaynin. Ruḥen-d imeqqranen, wwin-as tiresfin. Yusa-d deg tigulelt, yerna idder deg wannuz. Yuɣal deg umkan-nneɣ, netta yellan d ameɛzuz. Yusa-d deg tigulelt, yerna idder deg wannuz. Yuɣal deg umkan-nneɣ, netta yellan d ameɛzuz. Ferḥent lmalayek ɣer tlellit-nni, mi d-ilul deg kra n timeslayin-agi. Ferḥent lmalayek ɣef tlellit-nni, mi d-ilul deg kra n timeslayin-agi. Leḥmed di Rebbi ɣer umkan ɛlayen, lɛafya di ddunit, lebɣi lɛali ɣef medden. Leḥmed di Rebbi ɣer umkan ɛlayen, lɛafya di ddunit, lebɣi lɛali ɣef medden. Ad nefreḥ nezzeh tura, ad nbarek lwali, yuɣal-is Rebbi d baba-tneɣ lkulli. Ad nefreḥ nezzeh tura, ad nbarek lwali, yuɣal-is d Rebbi d baba-tneɣ lkulli. Rebbi ihedder zik, ikemmel wayen inna, yefka-yaɣ-d amsellek, ad netbeɛ s lmaḥibba. Rebbi ihedder zik, ikemmel wayen yenna, yefka-yaɣ-d amsellek, netbeɛ s lmaḥibba. Rebbi ihedder zik, ikemmel wayen yenna, yefka-yaɣ-d amsellek, netbeɛ s lmaḥibba. Rebbi ihedder zik, ikemmel wayen yenna, yefka-yaɣ-d amsellek, netbeɛ s lmaḥibba. Rebbi ihedder zik, ikemmel wayen yenna, yefka-yaɣ-d amsellek, netbeɛ s lmaḥibba. Rebbi ihedder zik, ikemmel wayen yenna.